bathi Intsomi indoda umfazi wazala umfazi wazala inkwenkwe akaze aphinda amithe lo mfazi wahlala ke ngoku engamithi tu uhleli wahlala lo mfazi engamithi inhliziyo yakhe yabhlungu lento ongamithi kuba ngonje yakhula kanamntana wafuna umuntu okwazi ukunyanga umuntu amithe ngoke wathi abefikile kulo muntu wathi umuntu lo uzolithatha iyeza ke andikalikhinguku uthe kwafika ixesha wathuma inkwenkwe leyo bamayolithatha iyezelo iyile ke inkwenkwe yayolithatha iyeza likanina eliyeza ke kwedini unyoko azalifake eziko athi alufake eziko ke alibasele athi alibasela ke alihlafune aliginye ungakulinga ulitye ke wena eliyeza hayi andiutyayeza mna yahamba kwinkwenkwe ufika ekhaya yathi ke yawufika ekhaya ke ayamnika unini iyeza yafika engekho yathi awufika engekho yathi awujonge eliyeza lihleli lifanele uba mandi yalifaka eziko lavutha iyeza yalitya yahlala inkwenkwe konje ke wafika unini amnika ke unini wamnika ke elibelishiyekile kuthe nento alenze ngaka eliyeza libe lincinci kangaka hayi andazi ke mina undinike elo uthe zendilithini uthe zilifaka eziko ulitye walifaka ke unina wenkwenkwe eziko naye walitya ngoku ke inkwenkwe ihambe yahamba yazibona iphuma amabele yabona iphuma amabele inkwenkwe yamani wacofa amabele tye ndiphuma amabele yathi ke yaba iphuma lamabele isisu sasikhulu senkwenkwe tye lenkwenkwe imithi ngoku yahlala apha lenkwenkwe imithi njalo yasoloko yayoyika lento yathi ngonje kwambatha oku yayiqhobosha ingubo yoyika lento yalamabele kwakunye nesi sisu sikhulayo yahlala zahamba inyanga lenkwenkwe ikhulelwa apha isisisu ihlala yodwa ingavumani namanye amakhwenkwe ngonje amabele ayakhula yasoloko inkwenkwe emana ukuhambela bucala kwamanye yahlala lenkwenkwe zahamba zona inyanga awu konje lenkwenkwe ikhulelwe ngoku yaba ikhulelwe inkwenkwe yeva ilunywa yalunywa apha lenkwenkwe isezimpahleni salusa yathi he aziba into nalento nayo iyakuvaka ukushukuma komntana apha esiswini into ekho lento ayithethi iyayifihle ebantwini iyeva uba kushukuma into apha esiswini yahlala yathi yaboma yalunywa impela yemba phantsi yemba yenza indlu kakuhle ikrolonqa lento yemba esidulwini yalunywa inkwenkwe yathi yaqonda uba hayibo ndilunywa kakhulu ngoku yangena apha yazala intombi inkwenkwe yathi yawuzala lo mntana yamvalela apha yafuna into zokuvala namatya amakhulu yavala hamba kwalusa inkomo yazigudusa inkomo iyasenga ke kowayo ke amaselo awakudala yayisisikhumba senkomo kusukwe isikhumba senkomo sithungwe senze umlomo yayingamasi kamasa galelwa kulonto yahlala kapha lento yahlala ngolhlobo
Yathi ke ngoku le nkwenkwe xa isengayo yamane uba nobisela ubayo iligalele eseleni iyolifihla ingayinalo endlini. Ihambe ke ibheke endlini ifike ithe ubisolo ihlale. Ikihlala ithi nya nangorhatya imke ngoku sezivalelwe inkomo. Uyephi nalo angene. Ubuyephi? Hayi bendibheke ethafeni. Oh. Amane uzimela ke uyakutyisa lo mntanakhe. Ahambe nenkomo egushe olubisi. Athi awufika ezinkomeni phaya endle ayotyisa laa mntana phaa amcancise. Amabele ngonje aphuma amasi amabele akhe. Amcancise. Abuye azokwalusa. Wahamba abheka ekhaya. Amkrokela unina lo. Utheni nalo mntana? Utheni lento sikwayinto enje? Lento ngoku asike lo mntana ndimazi lo akahlala ikhona lento anayo. Oh. Hayi. Sekabani? Ndiyamkrokela lo mntana. Lo mntana ndimazi utheni. Unento manje ukuthi nya. Unento manje ukuthi nya. Ikhona lento ayenzayo. Hayi uzukumgade. Kukhangela ubheka ngaphini. Wamgada unina ngenye imini. Wathi thu kuye. Wathi thu ngasese wahlala ngapha kwetyholo. Wasoloko emjongile salusa njalo. Wambona ebheka uba kho mntu ndibona yona. Wathi abona uba oh andibonwa mntu. Wambona ebaleka eyawutshona. Wathi awutshona walandela. Akade avele kuye. Amveteketisa. Ngokazana. Kwakhala umntana. Hey. Wathi tyini. Hlenze lo mntana uzele. Yo. Hayibo. Akavela. Kwathi cwaka. Kwacaca uba yamtyisa ke ngoku umntana lo. Wanithelekelela uba uzawuphuma ngoku. Wabaleka unina wemka. Wagoduka. Yaphuma ke inkwenkwe. Unqanda inkomo. Yagoduka naso ngexesha usenga. Yeba olubisi yaluba olo mntana. Yahlala apha. Akathetha nto unina. Akambuza nto. Bahleli. Apha ke wathi ngoku umfazi lo inkwenkwe ingekho wabaleka wawutshona kulaa ndawo. Wathi ayakutshona phaya. Wafika wafuna. Wathi ndawuthi ndize ndimbone lo mntana. Wasuka wathi ngqokazana. Kwawo wakhala umntana. Uqhele nxa kutsho unina wakhe. Waya wafika wamthatha. Ngumntana. Lo mntana ubhijele ngezizityana ezidlakadlaka. Ngamthatha wemka naye wafika naye ekhaya. Wathi ke awufika naye ekhaya. Wahlala naye ke wambeka pha. Wambeka lo mntana. Wamfihla ke ngonje apha kunina. Wamfihla lo mntana uba angabonwa ngunina uba ebethini wemkana banini. Wahlala le nkwenkwe yona ingazi into ubumntana kakho. Kwalile emzuzini omkhulu. Yafika inkwenkwe yaziza naso inkomo. Yafika ekhaya ingambona kanjalo umntana wayo. Yafika ilila umntana ingamazi apha khona. Yazi usula inyembezi uba zingabonwa uba iyalila. Ifike yasenga. Namhlanje ayaluba ubisi yalutha lonke. Yahlala entla kweziko kundawo enomsi uba ingacaci okokuba iyalila. Uthe unina ntoni nabani? Uliliswa yintoni? Hayi andilili mna ndifanga umsi. Kuhlalele ntoni emsini kaloku? Unento uzibulala ngomsi utheni? Hlala pha suhlala emsini. Hayi ndiye ke mna ndiyagodola. Wahlala nomntana apha. Uhleli ke wathi unina hey mntanami. Yintoni lento ikuhleleyo ungayithethiyo? Uyawithetha kubani into umele kuyithetha kum nje? Hayi akho nto ndinayo mna mama. Ndiyagodola. Hayi sukuhlala emsini kaloku. Ndibona ulila amehlo ade abe bovu lila. Andilili mna. Ndifala ungcumo. Ndinomsi.
wamyeka unina. Wahlala waphuma lo mntana. Waphuma uhlala phansi kothango. Walila kakhulu. Wayunini. Uliliswa intoni? Hayi, inhloko kwami ebhlungu. Uyawundixelela nini lento ikulilisayo? Hayi, inhloko le ibhlungu. Kutheni ungandixeleli nje kanti unenhloko ebhlungu? Hayi, iyandiqala le nhloko le. Ufike walila nje. Wathi uliliswa ngumsi. Hayi mama, ngawundiyeke mina ndihluphekile. Uhlutshwe intoni? Hayi ngawundiyeke mama, ndiyakhathazeka. Ukhathazwa intoni? Ndingathini ufike umntana amengekho? Umntana wamthatha phi? Ndandityela yeza lakho. Ngoku awa undithumile. Ndasenda mitha. Ndaphuma amabele. Wamzala umntana. Ndamzala ke umntana. Bendimfihlile. Ndafike ngekho. Hayi noko. Mntanami, sukulila. Umntana ndimthathile. Uzawusihlekisa ngamanye amakhwenkwe. Inkwenkwe zange ibe nomntana. Ndimthathile lo mntana. Usendlini. Izaba ngowami ungabuphindi uthi unomntana. Yaqale yahleka ke ngoku inkwenkwe. Kwamandi yahamba ke yabheka endlini. Ithe ke yafika endlini. Yathi mama ngawumvelise. Uyisakya akakabikho. Wamvelisa ke unina. Yo yahleka ke ngonje inkwenkwe. Mama ndingamncancisi. Hayi sumncancisi. Uzawuncanca kum. Kufuneka ke wena atshe amabele la. Kaloku yinkwenkwe. Hayi ke yavuya ke ngonje inkwenkwe kanti umntana wayekhona. Yahlala ke ngonje lenkwenkwe. Aphela kamabele ukuvuza amasi ngoku. Umntana lowo wancanciswa ngunina. Ufikile ke yena uyise. Wathi uyisawufika. Wathi umntana kabani na lo wesibini mfazindini umfaka kuwe. Wathi hey, ubona nje usihleli nje khapha kanti lo mntana watya elayeza. Ndandimthumelona wamitha. Kanti lo mntana sisityama sangekhoyo nje ubisi uluthuthela kolusana. Ndimbhaqile ke ngenye imini. Ndambake lo mntana izolo. Ulile. Nangoku alila yapha sendimbile lo mntana. Nto nawe wena ndikakuxelile. Uthini nanobani? Uthi ikholo nto? Ukhona sobani. Umjonge nangoku. Uzumjonga ufike. Hayi ke bahlala ke. Hayi wakhula ke ngonje ke lo mntana. Wakhula lo mntana lo. Uthe awukhula lo mntana xa intombazana. Wase lo mntana walitola. Itola yintoni? Itola ngumntu othi akulala azi into eza kwenzeka. Ayiphuphe ibe njalo lonto. Athi xa elele azi iyeza amakavuke ayolikha elizawunceda into ethile. Walilo itola ke lo mntana walonkwenkwe. Kwafuneka ke ngonje lo mntana aphathe ngendlela enhle. Yafunda ukuthi le ndoda ndingasebenza ntoni na ke ngetola kuba lo mntana uqalisile. Waqalisa ngento ethi tata iyeza inkungu eneliqhwa ke impahla ebhityileyo uzuyifake endlini iyakwenzakalisa iza kusa ngemini ethile yanjalo lonto. Uphindile lo mntana wathi lo nyaka lo soze ibekho imvula konke kufuneka umbona aphathe kakuhle ngumuntu onaye yenzeka lonto. Uphindile lo mntana wathi umuntu onendawo ebhlungu kufuneka ayokukha iyeza phansi kweliwa. Waze ke lo mntana waya kulikhelo yeza wathi ulibonile elele enyanga umuntu onendawo ebhlungu. Wayenza lonto wawulikhelo yeza akuvuka wayenyanga lo muntu waphila yenzeka lonto. Ke makubeke ulilo itola. Itola ke into ke eyazi zonke izinto. Kuphindekile kwangomkhwa walomntana wathi kukho umkhosi ozayo ke lo mkhosi uzayo nina seningawungeni. Ukuba uthe wanyathela apha kufuneka kokukhiwa lo mthi phansi kwelaliwa zenihlambe ngawo nonke uya kunigqitha. Yenziwa lonto yenzeka lonto. Ngoku ke lo mntana ke ndifunda ukuthi ke ngaye ndifanele ukuthini na kuba ke
izinto azenzayo ziyasixaka, zizinto ezivela kuye elele, izinto esingazaziyo. Usixelela neento zakudala esingazaziyo ezizamanyange. Ke ngonje ke ndiniqokelelele loo nto iningabantu beli khaya. Baphendula abantu ngelithi, hayi, kufuneka axhelelwe ibhokhwe emhlophe ukuze loo bhokhwe imhlophe ibe lufele alandlalayo, alale phantsi kwalo, phezu kwalo, ukuze ke aphinde anxitywe umngqi omhlophe wentsimbi emhlophe emqaleni nasengalweni, ukuze kube mhlophe izinto azibonayo. Ukhupha into yena eza kwenzeka. Ngoko ke wahlala ke loo mntana. Loo mntana ke waloo nkwenkwe. Yaze ke ngonje ke inkwenkwe leyo yanokuphucuka kuba kwahanjwa kuye lo mntana ngabantu abanezifo ezixakayo. Athi umntu uzile kweli khaya walala, athi lo mntana avuka kusasa, athi lo mntu lo ufanele liyeza elithile ekufuneka lokukhiwa kwindawo ethile, lenziwe ngohlobo oluthile, ithi le nto yakwenziwa aphile loo mntu. Ngoku ke kwazala ke ekhapha, yaphucuka ke inkwenkwe leyo, yadeske ke yaluka nayo, yadeske ke yanomfazi nayo, ihleli naye lo mntana kweli khaya. Uthe ke uyise omkhulu wathi lo mntana umele kukwenzelwa umzi wakhe ukuze izinto zakhe zibonakale, kuba xa zicube nezi zalapha ekhaya azubonakala. Wenzelwa ke lo mntana umzi, lo mntana kuyintombazana. Wenzela ke umzi wakhe ke, wahlala ke kulo mzi wakhe kunye nale nkwenkwe, yahlala kwakulo mzi wakhe. Bangabantu abonwabileyo kulo mzi wabo phela. Ntsomi phela.